A fuoch chi rioed yn morio medda'r hen gan? Wel, mewn hynny o forio dwi wedi wneud, a dydy o ddim llawer, ond dwi wedi cael un profiad mawr bob tro. A'r profiad hwnnw ydy'r wefr o weld y tir newydd yn dod i'r golwg. A rwy'n feddwl, sut bobl sy'n byw yno, sut dau sydd ganddyn nhw, be di haith nhw, sut goed sy'n tyfu nhw, sut arferion. A mae'r atab i'r cwbl ar y lan newydd yma. Rydw i wedi bod yn yr ynys yma rai troeon bellach, ond wrth ddod yma heddiw rydw i wedi cael yr un wefr yn union unwaith eto. I lawar dyma ydy Ynys Manaw, y promenâd yma a'r miloedd yn tyrru tuag yma ar ei gwyliau, dros y môr i harbwr Douglas a thrwy'r awyr i faes Ronaldswe. Wrth gwrs mae yr ynys yn enwog yn fyd enwog am y rhasys TT, y Tourist Trophy a'r Manx Grand Prix. 50 o filoedd ydy poblogaeth yr ynys, ond yn anterth yr ha mae o'n chwyddo i 500 o filoedd yn tyrru tuag yma ar ei gwyliau. Da ni'n digwydd bod yma rwan ar ddiwedd eitha'r tymor gwyliau. Fel mae Douglas, y brif ddinas yma, a'r ynys i gyd yn dibynnu'n drwm iawn ar y diwydiant ymwelwyr.